seo anmoch fiù 's dhutsa. Eilidh, man's do bhàs. We've been shot. Dè? Bhris cuideigin a-steach. Qu'est-ce qui se passe? Dad, a bheil Ruairidh ann? Chan eil, tha Chrissy tinn. Where were you shot? Eilidh, tha gaol agam ort. No, no, fuirich. Gheibh mi grèim air Sìne. Duilich, Eilidh, tha mi aig m' obair. A Shìne, èist rium. Mum and Dad have been shot. You need to tell Dad how to stem the bleeding. Dè? Dad, tha Sìne air a' fòn. Dad? A Shìne? Ciamar a tha Mam, a bheil i okay? Dad, can rudeigin. Shit. He cut off. Feumaidh tusa a dhol ann. A bheil a h-uile càil math air? Don't hang up. Feuchaidh mi Chrissy, 's gheibh mi lorg air Calum. Present good? Tha fhios agam air an robh gal. Ò, aye. Abair e. Tha e air a bhonn an seo. Hit the launch. Càit a bheil thu? Gu bheil? Cha mhòr nach eil. An seo. Tha Dad beò.